Nou al fer enn sote lefwa ar pomdeter an kib, karot an kib. Sa trwa la mem nou pou servi zordi. Get sa teknik la. Premie step, zot bizin koup zot lefwa bien inpe gro, pa peti. Savedir lamwatie zot lefwa nou pou servi. Tou lefwa zot koup li lamwatie, lamwatie. Dakor? Sa groser la. Lerla, ler zot pe koupe, zot bizin get bien si ena bann ver. Get sa bann, mo montre zot la. Get sa ver andan la. Sa, zot bizin tir li avek zot kouto. Get kouma mo'nn koupe, mo'nn tire sa bann ver la. Sa mem ki fer labil sa, li fer li vinn amer. Savedir, zot bizin tire sa, zete sa, hein. Mo'nn fini koup mo lefwa. Bon, tou bann sak, si ena sak labil koumsa dan lefwa la, zot bizin tire, zete sa. Dakor? Aster, nou al organize. Met lefwa la dan enn po. Pran zot karot an kib, met li lor lefwa la. Pa met delo, dakor? La nou kouver. Met zot tempo dan ti dife. Les li kwi, soufle de kou. Sa se zot pomdeter an kib. Pran enn karay, met li la. Kifer mo pa met pomdeter la dan tempo la, parski li kapav fini kraze pomdeter la. Nou pa pou kapav, li pou bizin res parey koumsa dan kari la. La nou les li kwi dan nou karay. Met enn tipe delo la. Ase la. Lerla zot met lamwatie pinse disel. Kouver li. Met dan sa dife la pa tro for. Les li kwi ek osi les nou lefwa ek nou karot kwi. Bon, apre 15 minit, get mo pomdeter inn fini kwi. Dakor, so delo inn fini sek. La, seki zot fer, zot fini tengn zot gaz. Tengn gaz la. Les soufle de kou. Get lefwa la, komie delo inn large. Zot trouve la? La, zot ena enn step pou fer, zot bizin tir enn lefwa, goute. Goute si so andan inn bien kwi ou pa. Mo trouv ena ankor enn ti gou bisagn ladan. Mo pou res li kwi, ankor soufle enn kou. Ala, li fini soufle, trwa kou mo'nn les li soufle. La, mo panse li bizin bien kwi, zot kapav regout li, ok? Mo panse li korek aster. La, seki zot fer, zot retir li. Nou pa pou servi sa delo la, hein. Delo la, li pou fer to kari vinn bisagn. Transfer tou dan karay pomdeter la. Get kouma li ete, aster zot alim zot gaz, sot li ansam avek le pomdeter. Met enn tipe delo ladan. Met enn tipe disel dan delo la. E la, nou melanz li avek nou laviann. Sa se zwayon ki nou'nn koupe. Zot met lamwatie zwayon. Kifer lamwatie zwayon, mo pou explik zot. Se zwayon la pou fer li gagn gou la. E lot lamwatie la, nou pou met li dernie ler. Ala, otan nou garde. La, zot vire, zot sote. Les zot zwayon bien kwi. E la, met zot piman. Sote bien. Aster zot met zot zwayon, seki inn reste. Savedir, ler zot pou manze, zot pou gagn gou zwayon kri avek zwayon kwi ansam. Dakor? La, zot les sote enn tigit pandan 2 minit. Pran enn tipe ditin, met li lor la. Enn tipe kari poule, met li lor la. Deza, revire parey, remix. Get li la, zot kari inn fini kwi. Met li dan dipin. Manze la vremem top. Si to ena problem lestoma, to gastrik monte, to pa kapav manz boukou zepis, sa reset la, li konsern twa. Dakor? Me si to kwi li dan sa fason la, manze la, li rantre mari korek. Se zis nou'nn servi zwayon, sa zwayon la, sa ditin la, li zwe enn rol dan sa kari la. Pa neseser met lezot zepis pou koup so gou. To pa pou gagn li bisagn, parski ler to'nn soufle li, to pa met delo. Lefwa la, li larg so delo limem. Dakor? Si to pou met delo, to'nn soufle, lefwa la pa pou larg so delo, so bisagn. Se dan delo la mem ki ena bisagn la. Li pa resi larg sa bisagn la. Dakor? Alor, teknik kwi lefwa, si zot pe kwi dan karay, zot kapav kwi mem sistem. Ti dife, les li larg so delo, les sa delo la fini sek net. Dakor? Mwa, mo'nn fer dan tempo parski dan 20 minit, kari pou fini kwi. Korek la. Zot goute, si ena bisagn dan, koup li, gete si li ankor rouz andan. Si li fini blan, li fini kwi andan, pa pou ena bisagn. Mo espere sa teknik la pou servi twa. Zenes, keep like, aprann kwi. Si to anvi kontign kwi avek mwa, mwa se Petit Danish le Grand Goût. Mo trouv twa dan mo lot reset. Bye bye. Ciao.